Paragraph 2 subparagraph 7 implement metik ke a council amatsi itum abinong autonomous council kalidet. La abinong autonomous council kelongji pulo tangte hala a council a election ka-conduct abang ta autonomous body nangpo. Ai non amat ke ilitum autonomous, habang auto pina titi itum auto kalidet lahelo jo. Lasi itum amethang auto nangpo. Emethang pulo apot itum amethang nangji. Non ke panchayat election a-law pensi selamlo, lake bang auto lake. Halatum auto, itum auto kali lake. La apot lake itum a-power avedetlo itum along. Lapen la pudamde pin seta High Court ke order pi-etlo, a-law selamvek nangji pu. La non ningkan pho ta par tanglo, selamledet bom. La kaselam lahelo, election kapedo aron, lapen voter list kaselam aron, la selamvek nangji, lahenlo neli first step Sixth Schedule ke-implement nangji puke kamatha lapen netum lasi kekroi. Lasi non first time ke la-ansi ningje. Choro lo he, puthot nangji lo bangkiji, sitame non abang neli Congress representative VP lo spokesperson lo, Roton Ingti akehai. Lasi labangso aphuthak kechengsi alamthe nangli ahin pen kopisi lamthe paklang atum akehai. Choro choro. Apor puthot nangkethu apot. Actually ke ex-CM mate netum Vice President Bidya Sing Rongpi si pini laso topic along kedoji pulo, sitame tongsekot kam dori dam nangkoklo. Article 244A, lake kenangji pu abang pakta lo nangpo. Lapen once si kepaprap pen ke-implement nangji ma, movement kethe la dolo. Lapen non puta hang, itum hangbomlo. Lapen Sixth Schedule structure along ajat ajat kong along eduk sitame itum dobomlo. Ta ajahak apor ahut je through MOU punon, MOS punon, full hai mane itum aning kehang ajahak movement keklem pen, struggle kepuri pen, jitu prolong kepuri un-e jane, certain MOU, MOS government pen chetok nangkokpo. Ili jitu kemang asol abang ke pahelo ponbomlo, mung ponle asonlo. Lasi MOS jitia kechetok putame, chetok pachetok nanglo ko, minister atum along halaso tok sutame pulo. Ik jogot MLA lang sota, ik jogot pachetok nanglo. Long long le pusitame 244 structure along si ajak pin nangkok. Latum chetoklo pute itum kehang abang ke. Jo la-an ta choklo pupo. 40, 50 years ta ko nangvunglen. Lasi labang chetok nanglo. Chuthur jak tok su tadi amen mention det. Hala MOS si tok ta, hala ik jogot pu. Sor ke lo ko tong. Running bill cho-enbom nang si phanai pu. Running bill cho-enbom nang si pu. Running bill ta nanglo, la-an komjuri contractor pulote aphrang pen si kam kan kere nangji pu hala itum chipulo. Lasi laso MOS, MOU dobomlo pute, netum jitu keklem nangji akam mukha abang ke keplengplelo. Ladak ha kecheng pen language alam sitame non nangle, nangpamirak-lelo. Non du, ne thang aputi puri re. Peace talk vanglo, very good. Whatever organization it be. Vanglo menlo welcome. Ta hala ta kechetok ho, asai jokje pen jadi, ajahak bostu chetok penang. Language pu bostu ke dak chetok nanglo. Mentu ne pensi Karbi Anglong abang ke Roman script abang ke denglo. Laso ke lahai chetok, MOU chetok ke la pitame AGP atum ke ladak kado MOU chetok tanglo, hala Roman script abang ke dak scrap kuripo, ladak abang kiba si pithu nangpo. Je Assamese abang si dothu nangpo, lason dia tu. Ako laso aphi vanglo non, mo pen ningje jidetlo ladak. SIU sitame hala kiba si AGP si lagui kuri de. Lasi lahai dak ajahak bostu dopik lasi Congress atum abang ke, itum abang ke arjap thiplo, 244A ke implement nangpo pulang. CASCOM atum sitame amonit dono aveno abang intellectual lo. Mentu ne pensi latum aphanta chetong oi tu. Ta bang chetokte. Aveno dono support na support peno, Netum 244A nangji pulo, alangtum arjap thiplo. They stand, continue to stand on their ground. Lasi hala abang ta alangtum aphan choro nang. Lasi ladak belek DC puthai avelo, mo DC belek kecharju nangji do pute, hala dak si neli sitame lam paklang dunpo. Chorolo, nanglitum puthot nelitum vangthupo. Non neli karjupon thuji abang ke JACAS chairman Khorsing Teron aphansi neli arjupon itum, nangli ahin pen labangso topic aphan nangli kechengsi alamthe kopisi nangsi paklang itum, okay. Autonomous State alam abang ke non ke ko-an lo 1986 pen pulote ningkan tong, hala kehang cheng pen pulote lake 1954 along pensi kehang, EITU pensi kehang. EITU. Halaso pen le pulote lake North Eastern Tribal Union. Isi chapter 1986 pen chapter pulote lake 1986 pen hanglo. Lapen ke ningkan 36 ke dokoklo. Neli ke ASDC, KASCOM, keseng ta adunghet pensi theklo. KSA kechekak ta adunghet pensi theklo. Lasi lahai nangkedo ke kechokche ke methang angbong. Lapen ke state government aphan koidam ave, central government aphan koidam ave. Lasi jongsi le methang angbong jongsi chepechok theklo pulo tangte kopima autonomous state kelongledetji adim amatsi ave. Naga atum, Mizo atum, Khasi atum, Garo atum pen nelitum hangdun rapelo. Ha 1954 EITU ahut pensi hangdunlo pulo. Sita bang Naga atum ta longelo, Garo atum ta longelo, Khasi Jaintia Mizo atum ta longelo, ilitum bang cholong thekthedet. Kopi athesi cholong thekthedet. Non ke ilitum ke la ove ove. Laso autonomous state, laso hemprek, laso hill state nangkehang, apong apong nangkehang. Konatsi kechokchedet ma, konatsi ke keletdet ma, komatsi kechokche ma, la jongsi ilitum chepangthek thekthek pulo tangte kopilo ma, Karbi atum ke non ningkan 30 kali, non ove 30 le hang ta autonomous state longle. Longle, lake neli pini labangso talk show along pensi kipu. Ning kechopi bi pu alam kali, a reality alam ke lapen kechokche ke bang aphan jongdam ave. Ilitum methang angbong amatsi do. Lasi halaso kechokche abangphu atum aphan ilitum jongthek nang. Halatum pen ilitum chepahelo thek nang, jongsi chepahelo thekthe pulote lake longle pen. Non amat ilitum aphan kenangji abang ke labangso autonomous state kehang, ining aklong pensi kehang ma, mate komatne aphan MLA, MP, MAC kopine kapemanji aphan kekangdun komchot ma. Hala abang ilitum na, ining aklong pensi kehanglo pulo tangte, a BJP, a Congress, a APHLC, a ASDC, ha a NPP le do, data party le do ta, vang-et nangpo ladak. Athe autonomous state ke nang BJP aphan isi, Congress aphan isi, ASDC aphan isi pu ke nangpipelo. Nangpite Karbi Anglong arat aphansi, Karbi Anglong aphansi pipo isi. Lasi labangso abang ke non BJP atum ta nangne pupe mati di. BJP atum ta we have small state agenda. Lasonsi Congress atum ta nangne pupe. Lasonsi APHLC atum ta kecheng kule nelitum ke Sixth Schedule si nangji pu ta non ke autonomous state nangji pulo lasi. Ilitum la song kedo-an, party kedo-an jongsi isipet do ra la isi a-issue abang pijut-vek nangji pulo tangte ilitum isipet do nangji. Kali chehangji chehangvongji pulo tangte lake chokche. Non laso position ke KASCOM det puta hang un-elo, ASDC det puta un-elo, nelitum JACAS ke lake banghini bangthom tot cholo, chethan Terang mi awalang lagi. Banghini bangthom tot cholo, kopi athesi tot cholo, masi kape tot cholo, hala ta state government kali ke mati. Central government kali ke mati. Dak emethang amonit le mati. Talks dokok ahut komatlo nangkephree do. Emethang amonit le mati. Ladak pen organization atum aphan pachu-itro komatlo keklem. Emethang amonit ke mati. Lasi ahokpet ke ilitum ke Karbi atum ke autonomous state ta nangne, hemprek ta nangne, jat ta nangne, non ateng kopima kedo hala longbom lote choklo. Ilitum ke achamruk so ta do. Ha APHLC arni pen ta ilitum ke kopiloma more autonomy aphansi kehang. Lason thakthak si non sita lapuson. Angbong along 2018 along ta ilitum a-HAD minister ta kopilo statement isi do. Give autonomy or fund. Lasonsi do. Lasonsi non amat sitame kopilo ma non het BJP atum, non het BJP atum sitame damlo. Haladak te kehang dam ke la asong angbongsi la autonomous state aphan jokpon chot. Lason kali, hangji te hang peme nangji, hanghe te hanghe det nangpo, akaprek akam klem nang. Lasi non amat jongsi ilitum ahok ahak, ining aklong pensi Karbi Anglong aphan autonomous state nangvekji pulo tangte, lapen ke kenang ke nangvekpo. Non along itum a-situation ahut bang a-state dodunkok apotsi non police ta nangpipe. Bang arum dodunkok apotsi kopilo ma non ason ason akesung non ilitum dolo. Lapen chepejokji pulo tangte ave ave puta ilitum autonomous state abang ke cholong thek nangpo a-provision ta do. Lasi laso autonomous state jongsi chepelongvekji pulo tangte a-party chilir nangnelo, asong chilir nangnelo, ilitum ladak ke isivet pen ning isi, jakong isi pensi, angri isi, angdong isi, chi-iklingsi chesong thek nangpo. Jongsi thekthe pulote neli ruithu lendetlo, jo non hem arlosi neli kaningje, lapen ke nanglitum kadokave atum sitame note et tame. Non ningkan 30 kali, non ove 30 le chesong sita puno Karbi atum ke autonomous state longle, non ateng aning angthin abang ke. Chorolo, nangli lamthe chepaklang apot kechengsi alamthe. Lapen non puthot alangli kapaklang alamthe chot nelitum labangso athak ta discuss dothu nang. Sitame kechengsi alamthe labangso Article 244A pen Sixth Schedule. Labangso athak Bharatiya Janata Party akongchun abang lo, Ringa Teron, nangli ta kopi kechengsi alamthe paklang. Okay. Kardom. Ingdeng hini kechok ning arong arni lo, Biswanath 500 NE live keman, lasi labangso platform along labangso a-topic pen, a-topic kethi dun pen, lahai thak. Jasemet pen 244A pen Sixth Schedule ke lake ahok lo atok. Chapter mane cherap lo. Lake itum kadokave ta chinilo. We are in a Sixth Schedule district. Okay. Si Bharatiya Janata Party pen, as a party a view pen pulo tangte, kedamtang 2008 aningkan nerkep pulo. Laso ahut pen neli join jelang, party join jelang, puvoiphit setame neli si apurkimo Hills along, itum ke task apurkimo. Laso Rajnath Singh, non Union Defence Minister, alangli maiphu National President lo, Haflong along vang so ahut ke Dima Hasao kalilang, NC Hills along. Haflong along vang ahutsi alangli so ahut jai tekang lo. Lason son Hills area aphan ke nelitum ta kamatha do lapen 244A ke implement ji jongsi apor vanglo ke nelitum klemji. Laso alam puthot apangthulilo 2009. 2009 senior lo, founder lo alangli ke India along le, non ke sar lo, L.K. Advani ji. Alangli ta Haflong pen Kheroni along vang ahut, athe pangli laso ni lo lo, ta so ahut ningje tekang lo. Dak a-issue aphuthak abang ke 244A ke lake alanglitum ta athe ladak ke ka-study dang ave pulo tangte athak pen lang phui pulo tangte leaders atum pen open ke ta latum abang kelang tang dobon. Lasi nelitum ta mane ning kethe pon penang section along dolo labangso a-issue abang. Puvoiphit setame laso ahut abang ke dak armed struggle ta ho, la pro talks, anti talks, mane ke ceasefire vanglo, mane ke vangvelang, so latum ta dobom. Puvoiphit setame labangso ahut a-demand abang ke, kadokave stakeholder atum ta a-demand abang lahelo. Adhok atum pulo Hemprek angthin, self rule pu ta pulo, Article 3 pu ta pu, ta jongthin ke, ta minimum ke 244A pu abang hai. To mane Bharatiya Janata Party ahin pen laso leaders atum abang ningjelo, laso a-provision abang Indian Constitution article abang ke nelitum matha ponji langji jongsi vanglo pulo tangte. Laso alamthe pen ajoine dak Karbi Anglong arat penang an leaders atum ta kaprek kaprek party chi-osi Bharatiya Janata Party along dunlo. Dun pen tonang laso aphuthak, 244A aphuthak, kopilo stand. Athe Assam Pradesh atum ke labangso stand en unji, athe latum ta ha thak chap nang. Ason lo angdeng national parties atum an lo angdeng. Lo. Buat sar atum ke lo jai sar alangli ta. Dak mat lo menang lo decision jai. Si national party atum jula suhut. Tapir Gao do, alangli non MP do, halaso ta National Secretary, Bharatiya Janata Party. Tapir Gao ji aphan choningri pen, ya dak nelitum Hills people, Karbi Anglong, Dima Hasao ba elsewhere, NC Hills atum ke, labangso issue abang ke lake non separate kalilo, lapen rat ta idai hormu lo. Si labangso hormu kepachunji aphan party pen kopilo nanglitum nangchengpo. Si Tapir Gao ta laso alam phin pon si national level chingvai, party level chingvai pen alangliphan tame party atum ta isi signal pilo, me, ilitum kroidunlo pule, tokjir pensi Arun Terang, so, President, so ke East West atum thak la. Arun Terang ji alangliphan si, alo nangkidun nangpalelo. Je nelitum ahin pen abangke, labangso athak abangke, jat alam ta ave, lapen national leaders do-an atum tame, dengponpo. Sila non ako ke laso process abangke already alam ke abangke ingdang ponlo. Kali non kepalongji, kepalongle, laso process abangke, ilitum ansose chethan kubom na. Non keklem an neli la, aphan angdeng abangke party stand abangke clear, labangke a manifesto team non, ba a delegation non, ajam lo pusita, ako labangke do, laso issue abangke do. Chalo, lamthe chereplan pon apot lasi neli non puthot APHLC meiphu J I Kathar sir nangthusi vangthupo. Nangliphan neli karju kangtung abangke lalo. Nanglitum akemang, nanglitum APHLC atum akemang lake Article 244A. Lapen laso Sixth Schedule la nanglitum methang jakong, methang si utilize long nangpo lason akemang pensi nanglitum chesong lasi. Laso implementation aphan ke lake nanglitum government thonglong rek nangji lapen jakong vangve tik ke nanglitum la implement abang ke aka siksan kokokji pu nangli kroi ma ke. Ahok alam lo, ilitum ke democratic process pensi jat ta klem nangji, lake democratic process, parliamentary process pensi klem nangji. Ako jongsi la damde pulote kachechok kachetheng karbar kachi-ap karbar lo, la labang fail et lo, lake jok ta chinilo. Lake kachi-ap kachechok kachetheng men ke kelong thuji kali, la kelong tang an ta kapangbo thulok ke klem. Lapusi ilitum keklemji pulo tangte lake parliamentary process pensi klemvek nangpo, democratic process pen. La klemji pulote lake ahok lo, lake election haihe te pulo keklem thekpo. Non ta neli ta haihe te apotsi than ta klem thekthedetlo. Badang ilitum tot phrong atum ta haihe te apotsi jok ta klem thekthedetlo ke di. Hai pusonte, ba haihe pin ta klem un pusonte penap amat thurpak ke kalite pute akam ta avelo, arnisi pensi chuning pen thurpak ke pulo ke di. Keklem misa lake un-elo. Lasi lake election kehaivek nangpo pusi nelitum chinilo. Oke, lapen, nangle. Oke. Eson clarification kepidun kangtung Mohit Teron sangho pule di. Aphrang ilitum Sixth Schedule si kehang, nonsi ako 244A labang ke lason kali lake. Netum kipu ke theklorlo, neli ta aphrang HSDC alongsi do mati. HSDC alongsi hala kejut si kalilang seta ningje tekanglo, je ningjelo neli halaso meeting along. Je itum autonomous state hang hangbomlo, amat election kechedandun anta neli HSDC aso. Election kechedandun anta aphrang apar vote kelong ong-e muchot, ong-e muchot laso isi lo. Kacheplang amang ke. Ha, 2016. Non ne history pudam are te ding are padi. 2016 ne ningkan patta hini election. General election lapen ke by election ahut. General election ko-an ma kelong. General election ahut ko-an ma kelongdun. By election ahut ong-e thu muchot. Lapu ya kacheplang thu. Lata do-olo la pudam lote ako ding-opo. Anke lasi ne pulo lapu kali. Itum aphrang pen ta ha 1954 pen itum a kind of autonomy pusi halaso kehang de. Separate state pu ningje ke ningjelo 1954 conference meeting along ha Tura along Captain Sangma si ningjeveklo. Halaso aphi ningjelo seta halaso ahut separate hill state pule kehang ne kalidet, a kind of autonomy lason si kehang de. Amat anke 1960 aningkan pen ke lake separate hill state pusi puphit la. Acha. Anke hala 1969 aningkan nelitum APHLC atum le more power kehang kali. More power kehang ke Congress atum halaso ahut. Congress lapen halaso ahut kedo do ke Congress lapen ke hala ko pumayong te hala Karbi Adorbar ko hedi, Karbi Lemtem pen. Lemtem pen lapen Chainong Ehai lapu mayong lo. Latum abangsi more power pu hang. Halatum ne pu abang ke netum hill state nangne pu yo. Hill state ke nangne apot, hill state ke nangne apotsi netum aphan more power le nangpinon. Halaso kipudun lake Congress atum. Nelitum APHLC atum kali. Neli po non mata election kethurdun 1962 aningkan non anta banner ason lo, leaflet ason lo netum along non anta dolang. Acha hala lo. Lapen chu kiputhu abang ke itum arlo ta dodamlo, jat ta klemlo, ASDC pen ta klemlo, jat ta klemlo. MOU, MOS ketok aling itum kelongtang a-power si pekom muchot titi, pe-ong-e thu muchot titi si kasohi titi. La apot lason kecheplang pledetji aphan, la kacheplang-ikdet ke Sixth Schedule a-power kachinine apot ke di lake. Sixth Schedule a-power kachinine apotsi power pedam thurong titi lake ante. Lasi Sixth Schedule abang chinivek nangji la. Mo jongsi netum aphan ta bak komatne HSDC aphan le, halaso HSDC aphan le negotiation pu nanghang seta itum ako kaphula ledetji aphan lake Sixth Schedule abang chinivek nang pu yo. Lake longtang power abang ke papangbon nangnelo anke. Laso ma. Seta autonomous state ke lake nangji pu abang ke lake kecheng pen ta puthiplo latum ke. Autonomous state nangji pusi HSDC along ta kedodunlo, lapen Sixth Schedule autonomous state kehang tik amat, mo autonomous state nangpipo ahut amat Sixth Schedule power ta ako chethan chet pulelo ta kechokchelo, lake anke itum kelong a-power anta kangbo thulepo, la kapangbobedetji aphansi itum Sixth Schedule charli peme nang pu lasi la SSIC ke-form lake. La SSIC ke-form ta batai nerkep seminar dodetsi ke-form latum. La aphi ansi SSIC pulo, aphi ke 24 plus pulo, non APHLC pulo. La APHLC ba SSIC 24 plus ke netum autonomous state nangne pu ke kaita pupe pin la. Latum ke wrong information lo, Teron sangho kelong lo ke. Lake wrong information lake, netum lake kalilo lake. Netum chinilo. 1969 ningkan ta autonomous more power nangjipo amat less power. Halaso atum ma. Hala with the approval of governor pu ke, within bracket ke laso si pidun ke ante. 1969 la more power kehang ahut. Anke ako more power hangthulelo 2011 aningkan. Oh, then kalilang. 1995 aningkan. Mo halaso ke power nangji pulo, autonomous state si kehang, kehanglo halaso ahut. Amat kehangthu abang ke hala paragraph 3A, 3A O along bidu tukok halaso alienation of land pudet pen ajok longle ta bang nangcheraidun long a-meaning halaso nangdodunkok. Non ke case le chedan ta ili hai un-e. Lason ni pla. Na 2011 aningkan lake election ta bang Assam government le papeklem, mane Assam a-commission le papeklem na pudun tukok, panchayat aron pen pudun tukok lelo. Anke non 2021 aningkan abang ke election ta bang papeklemdet na lapen ke Autonomous Council Administration ta DC le pacheraidet na pu ako pudun tukok. Lake ilitum Sixth Schedule kachinine apotlo kadi. Lasi alam ang. Choro lo, neliphan le karju tukang tung alam thelo thelo. Jasemet abang ke non het jong nangli tapa, nangli lamthe along nangli paklang ponlo, jakong pulo, mate kilik along haihetik, mate parliament alongsi lam ningjedun nangji, haihe pulo tangte lake implementation aphan ke lake possible kalilo pu alam nangli klardak pen paklanglo. Laso alamthe pen pacherapsi nangliphan le lamthe karju kangtung abang ke lalo. La nanglitum, jasemet abang ke kilik lo, lasi jakong pulo tangte nanglitum jakong one council charli long nangpo, methang MP, MLA atum nangpo, lapu aphansi nangli kipudamlo. Lasi nangliphan karju kangtung abang ke nanglitum APHLC atum, nanglitum manifesto lo. Nanglitum kipu abang ke keche aso aphan voter list pen amen ingthan nangji. Laso ateng pen langdam pulo tangte keche aso atum abang ke mentune ta APHLC aphan vote nangjokjelo. Lapen ongdung atum mate penang an non malom kachethan abang ke non nangliphan dak neli kadokave rat ahin pensi neli lamthe karju angbong ponpo. Isi abang ke APHLC ke C team pu alamthe, la BJP C team pu ta laso alamthe keklang do. Lasi la jasemet abang ke jongsi nanglitum keche aso aphan voter list pen ingthan nangji tangte keche aso vote longlelo, lapen tribal avote cholo, tribal avote ta lake nanglitum APHLC atum long-etji lapu ke pudam un-e, ladak Congress ta longji, ASDC longji, CPIML longji, chethak-etpo. Lasi laso ateng pen pulo tangte kodak pensi kehaiji nanglitum la election kehaiji aphan nanglitum kachethek ponlong mate ning kachethelong nangthan paklarji. Law selam lote, paragraph 2 subparagraph 7 pen selam lote, under paragraph 20 si selam po kadi. Under 20, under paragraph 20 pen pulo tangte ilitum keche atum amen an kedo-an mat le than un-et seta haladak 1939 pen kevang aphi, la aphi pen kevang an ke latum aphan ke vote pipedet nangpo. Vote ke a-power pipedet nangpo. Lapen laso alam ke ha Constituent Assembly debates along ta laheihui chethanpiklo. Hala keche atum aphan chot kali, hala bangso kachethan thu ke. Akaprek a-tribal atum aphan ta pipedet nangji pu an hadak ketok do. Seta halaso ke kejut an ke akaprek a-tribal atum aphan pipedet nangji pu abang pipedetlo. Seta labang ke paragraph 20 tribal areas pu apot lake tribal atum aphan, lake constitution ke mati di. Lahelo mo neli kechengko pen kipu, itum article ke chini, seta what is constitution pu abang itum chinine, ladak abang si neli pulo. What is constitution pulote, bisar alam, inut amonit hem chikimpo, Terang hem hem chikimpo, alangli hem dopo, amat alangli kedo un ahut alohi ta vangpo, alohi vangpo, amat alangli ejo joni lo ne kedoji pu thekthe, seta la pape dopo, seta doberji pulote alangliphan lake bhara en nangji pine puji mati di lake, alo chetok nangji mati di, ako nangdodunver ke cheplak bedeji ko ho nang ta hem chikim non puji mati di. Son thakthak lo, la constitution ke. Nangdodunver ke chokche de ko nang ta nangde chikim non, pusi ilitum pupo la tu ke. Pu nangkokpo. Constitution pulote la nelitum aphan chot ke. As per tribal aphan chot ke. La constitution, kalang lo, constitution ateng pen pulo tangte lake keche aso aphan voter list pen amen ingthansi methang abang ke dak jakong chevan nangpo ahok pen alam nanglo, lasi neli karju kapaklar alamthe abang ke lalo. Lake hidden policy si nanglitum jongsi kachepahaiji a-politics si kekher, la rat atum kaningje alamthe si neli kapaklanglo. Nanglitum jongsi kehai a-politics si kekher pulo tangte lake hidden policy si nanglitum apply nangji pulo sitame rat aphan abang ke nanglitum paklangdaklo pulo tangte indirectly abang ke nanglitum keche aso aphan voter list pen ingthan nangji pu keche aso tangte BJP aphansi vote jok enoi pusi ketoidun ason den lo pusi kipu, laso alamthe nangli rat aphan kopisi paklar itum. Hidden kali lo ke. Ilitum tong remu ma Bongali atum remu lo. Bongali atum chalak mudak rai remu di. Halatum mane pachu behi ko he. Unji ma. Ante aphrang mentem dak nangpo lake. Ako jongsi democracy alam batai si nang UK nang power entanglo, alangli power entanglo. Tangte alangli power endet aphi nangphan nangturchorji pu ke mesen him alam lo ma lake. Chokche dede lake. Lasi nelitum kipu abang ke, itum keklem pulote ingthir apensi klem nangji. Nangtum nangdodunri pule puji ta kali. Do ta do tame, seta vote abang ke pi longle, vote, election ta thur longle pu abang ke, council along lata, MLA along kali, MP along kali. Lake nelitum pudaklo pen nanglitum anta lake chini tamelo. Lapen nanglitum pu, non ako ke dojoi nangji le kok pu nangke mo aphi henlo election hai ye. 70 years lo, son nani ya ta. Kani malam. 70 years you have been saying like this. Nangtum bang Bongali atum nangchini de no ma? Ha? Bang nangchini mudak rere. La apor ita ahok alam thandet mem. Lahelo. Choro lo, cuma ahok si jakong jadi. Choro lo, puthot neli la mantu pon neli kunat, non abang neli karju pon kangtung abang ke Congress VP lo, spokesperson lo, pon neli ke hai. La Article 244A laso alam si ledampo, implementation si main important lo, lasi jakong le ave pulo tangte lake implement un-elo. Lasi Congress atum jakong diu isi ke jakong nanglitum longlo, sitame halaso ta nanglitum implement un-edetlo. Lasi laso aphuthak nangli kopisi pupo? Mo pen kecheng sitame ningjelo, je from time to time, because of signing of certain MOU and MOS, things are delaying. Non tang nangli ke, hala, ik jai katha pen korte te nangli chok duje kam dong si. Je mo pen nangpulo Congress, hala APHLC do pamane Congress do pamane tham nangkok. Je hala, kecheng ahut more power chehanglo. Isi alam nang matha dam nangji abang ke, halaso ahut itum blame ada tahinglo. Itum ke blame ledet nangji ta kali. Sita isi alam nang matha nangji. Pini ko-ansi cherok tok ma. Halaso cherok tok. Pini ko-ansi kachini ma. La-an chinine. Political awakening abang ke Karbi Anglong abang ke isi pudam me, positive negative sitame ASDC atum a-movement kecheng pensi political awakening do. Laso ahut ke abang ke Karbi Anglong, Karbi arat atum ke ha rong atok lok si do. Highway kevang lote arlo lut serak ko. Ta laso pen abang ke, laso movement pen abang ke, tinang an Karbi atum si chok chitheng le ne si town along abang ke. Lasi halaso leader atum Karbi adorbar pulo. Halaso kopi a-situation, kopi a-reason le. Bang ta hala Meghalaya pen deal lo, kichi deal meme dia tahai meme. Kopi status tong kelong ji ne, Karbi adorbar pu de ya, kopi ne kathema, Congress pulote 2000 aningkan pensi ripak pen itu cheng. Sita isi alam nang matha nangji. Halaso ahut ta Congress atum si Meghalaya thakdet pen aphi, latum ta kachininelo, mo arnisi ke hemprek ke nangji tahai meme pusi 244A ke insert kori. Congress nang reject un. Labang matha nangji. Congress nang reject un. Laso ahut tame matha nang ke blame po Karbi akhei mano ma. Karbi akhei aphan nangtum chingtonpo ma. Je halaso ta, je state alam pen nangtum to election thurtha po. Pahai hedetlo ke. Kehai abang ini pisar lo ke. Raidang Ingti. Pilo te pupo nang ke. Karbi aphan chington le pu le po. Jata we know, it is time and circumstances. We don't know what is happening at the time. What sort of political things are coming out. Lasi lahai chiputa lere non abang ke je regional party. I'm not against any regional party. Apa na ne pupe. Dolo mesen lo klem ke klem. Sita AGP ason aphan Assam along kangtang kepak ta lo, one of the strongest student organization in the world also. La-anchot kali Prafulla Kumar Mahanta atum aphan ke akeng kecham alang ta kejun tang do. Lathan sok thaksi ladak Karbi Anglong along ta under the leadership of Jayanta Rongpi kethekthe pu lo dak ke. Engineer kepor kepass tang atum pen danglok, doctor atum pen danglok. Many doctors, many engineers. Halaso ke ASDC along dolo. Kopi apotsi Parliament along ta dolo, MLA ta cherailo, MLA ta council ta cherailo, halaso ke Congress lake rule kali, UPC pusi do dak ke. Samsing Hanse ke, halaso ke minister. Laso ahut ke Bidya Sing Engleng ke dak CM. ASDC atum Dhemaji kali ladak tovar pen half council along ansi thak asonsi kupon ke du, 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 pu. Hala, jo. Latum ke, so, thak lo idam atum lo pusi tok tok an ke. Sita aphi ke pila latum lut rup. Laso aphi bang chetok ke pilo ma halaso MOU. Lapen Parliament along tame, je laso 244 bang epachokvek nangji pu alam adim abang ke, halaso ta MOU chetoklo. Non aphi MOS chetok atum abang ke election tame, ha state pensi conduct nangpo. Congress must blame only. We are doing as per the choice of the people. Alangtum pisi kenangji ma, halaso certain time Hiteswar Saikia ahut, non Tarun Gogoi ahut pusitame, lahai ke chetok an tame, lasonsi dambomlo. Sita non abang ke, jabordjost pen, je out of compulsion si pachetok ma pima, hala detu ya kuang. pu puji dun nai. Seta son man media ni pulo, man media lo, it is very unfortunate. Such things should not happen in the coming days. Non abang nang pen date. Karbi Anglong rat ajoine isivet dun nai putame, KSA bang pili chetong sa pili chok dun puke. Banghini vet kechetong ta chachalo ke ante. Dolo son la situation si dobom na. Ha 1986 pen. Lasi ning oi meme, lasi kosonsi keleji ma ajam na ke, rat atum alongsi itum dam meeting lo. Choro lo, neli punat, Bosing Teron akhai aphansi neli arju pon ingtung. Jasemet abang ke non, apomo het nangli lamthe kepaklang pon lake. Article 244A kehang asong do-an atum ning isivet pen chesong se tik lake, mentune ta lake, chunun-e pu alamthe si nangli amutpi alamsi ningje-lo. Lasi kachingrumji ta lake, mentune ta chingrumre pu alamthe abang lake, jokdam neli. Athema kopi apot pulo tangte, BJP punon kaprek kaprek la political organization atum kami isivet achatai along ke kevangji ke lake impossible. Lasi laso aputhak nangli non labangso apor ahut akenang ke ilitum a-Karbi akhei aphan akenang lo Article 244A, lasi laso apor ahut itum kopisi keklem nangpo nangli dan kopisi alamthe paklangji. Hello. Lahelo neli kipu kaningje kangtung abang lahelo jongsi autonomous state nangji ave ave pusita autonomous state kenangji jongsi ilitum a-rights ilitum alongle phelang jongsi ilitum cherai nangji pulote lake autonomous state an kenangji. Autonomous state jongsi nangji pulote kedamtang ningkan 37 halabangso a-history ha 1954, 1960 APHLC arni pen halabangso a-history abang ilitum chelangsi che-analyze nangji. Lapen ke kedamtang ningkan 7 angbong Karbi Anglong arlo dolo ason ason kachechok kachetheng methang angbongsi dolo. Halahai sitame nonke isi ke close chapter lo lake pusi ilitum chetini unai pensi diya unai lapensi dak pensi ilitum checheng unai. To bisar alam mo pen pulo APHLC, Congress, BJP, ASDC atum along adim ke vang un-elo. Un-edet tahai mene, social organization atum do mati, student organization atum do mati, halatum ke vangme bo, vang un-e bo, political party atum ta kopilo ke-un-edetji. Telangana koson lo along, latum last kapijut ahut abang ke kadokave political party atum do-an lapen ke NGO pen chenglok kopima kedo-an abang aphan ke atum chingrum-etsi Joint Coordination Committee for la, so Telangana pu do. Halaso atengsi latum kapijutsi klemlo. Non ilitum tame jongsi abangphutin ta political party atum noi, socio cultural noi, student organization atum ta jongsi amethang methang individual agenda jongsi chinghor krai pulote lake un-elo. Lake longlelo, lake apor ma chepedam chot na pu. Lasi laso ateng pulo. Kethe alam abang ke pulo mo pen, BJP anat pen sitame pulo, nelitum ke 2014 pen, nelitum ke JACAS atum ke 2014 ke BJP aphan support beng atum lo. BJP aphansi openly keche atum ke kedun atum lo. Haladak sitame toklo. Lapen laso a-manifesto ta manifesto binong kalima kalang ma print lok chot ma pima. Non abang langdam lote. Badu a-signature ta ave. Lapen ke hala 2014, 2016, 2017, la-an ke kopilo manifesto along kedo alo, kaita nombor isi alongsi dolo. La toklok chot na chokche mati kapechokji aphan klemkle ke. Non sitame Delhi ta double engine pupo kipu. Delhi ta BJP. Dispur ta BJP, dak council ta BJP pulote non ta pejoi ta BJP atum ke kehang nangji atum kalilo mati, kipi nangji atum lo ke. Council atum ke kehang dam nangji atum lo kalilo ke. Kipi nangji atum lo ke, alanglitumsi amethang a-government, amethang a-party aphan chipu nangpo, nangpipi nangpo. Kopi athesi netum kehang nangkok ma details laso apot la particular labangso issue aphuthak det a-memorandum si pi nangpo. Ha kopine a-memorandum along konane jokponchok lason kalilo keklem nangji. Ahok alam abang ke. Lasi ahok alam pudamlote pini arni anta Karbi Anglong ke Autonomous Council pen ta lason detail kipi pen central government aphan kachipi ave. Ave. Laso si kopilo ma MP atum sitame in the capacity of MP. Halatum sitame ave. Ha Biren Singh Engti pen pini arni anta ave. Ave, ho. Pipe ke lason. Lason e pipe, lasi ilitum ke neli kipudam abang ke mo pen pudam ta. Komane komane pu aphan le a-Karbi atum amatsi hala leadership a-level ke achambruk so dokok. Halaso ta halasi hangji, laso alar kehang kapalar-iji aphansi klemdet. Non sitame lasonsi keklem. Pulote non sita long-e nangpo. Non Congress atum sitame ihut isi ke pila Dispur, Delhi, Diphu dolo. Halaso ta longle. Non sita longle, long un-ele non ta. Laso atenglo pulo tangte. Lasi BJP atum sitame Karbi atumsi kedo mati dia data. Congress along ta Karbi atumsi do mati. APHLC along ta Karbi atumsi do bo. ASDC along ta Karbi atumsi do. Non NPP le vang tha dak ta Karbi atum le. Aam Aadmi along le vang tha dak ta Karbi atumsi. Laso Karbi atum aning isi pen kopilo chesong thekthedet. Chesong thek nangji ke. Komane jongsi aphrang damlo pulote aking achar tapsi mane. Iusi JACAS atum kopilo progress olo mati. Pirthe Karbi, lake JACAS atum neli le kachesong lapu kali. Pirthe amonit, India angkang amonit epelang phrong Karbi arat hithi irui angbong kachesong, halaso kachesong atirsem si dak council ta hijuk phunlo mati. Dispur sitame hijuk totlo mati. Central government atum sitame talks nanghanglo mati. Halaso talks kedo ahut pen masi ako labangso JACAS aphan kiphiji aphan, kiphiji aphan loksi kabor-i mati. Lasi ilitum ke kopiloma, neli non aphan damdelo, lasi lake ilitum Karbi atum masi leadership a-level alongsi konane kopine kechokche, komane kechokche thedung dolo, non ilitum halabangsi chelang nangji, jongsi chelang thekthe pulo tangte ilitum long un-e lapen anpar sitame political party atum to isi a-platform along do un-e, kopi athelo kedo un-e de nangji, do me mati la particular la issue aphan ne. Dokok te kopilo Karbi Anglong virdetji ma, arni kevang parlin phitji ma. Do me ke jongsi la kenangji aning aklong pensi kehang pulo tangte. Jongsi political party atum un-edetlo pulote socio cultural student organization atum do me ke. Isi do me ke, jakong isi chesong me ke. Chesonglo pulo tangte political atum ta party atum ta phereji le mo pen pu asonsi. Mo pen pu asonsi. Netum non ke student organization KSA aphan ke pherere pu, pujok plotji le, puvedetji le. Pu abang avedetji le. Lasi ilitum ke non kenangji ke autonomous state minimum. Lapen ke langdamlote neli ketheklong ke la ningkan phli phro closely si dodunlo, 1986 pen ke dolo, da dunghet pensi theklonglo sita non aphi 2014 pen aphi ke penang an abang ke arlo si dodunlo, methang si kilitlo. Talks ingdeng phli sitame jo non ke APHLC a-president a-KIC hadak ke chief negotiator ateng ke dolo, chun chunche lake lale aphi alamlo, un-edet lale aphi alamlo. Lasi daksi close ali arlo adunghet pensi theklonglo. Kechokche ke, kelele ke ilitum methang angbong amatsi dokok. Lasi halaso kechokche abangphu atum aphan ilitum chepang thekthek nangji, lapen ke la ove ove aphong aphong nangkachesong labangso angthun along. Konatsi kechokchedet ma, konatsi keletdet ma, komatsi kechokchedet ma, hala che-analyze si ilitum non chechengthu, kachesong chechengthu. Non ilitum ke back to the square one pu bang apusonlo, non ke kecheng pensi ako chedamthu nangpo kali pulote un-elo. Lapen ke isi neli non ruithu lemdetlo. Kaskom sita un-elo, kaskom det ke. JACAS ke nelitum ke ki-unji adim nangchetheklonglelo, non bang thom phli tot chong anelo. Ahok alam abang ke. Lasonsi ASDC sita un-elo. APHLC sita un-elo. Congress atum, BJP atum ke bang National Party upo, latum abang ke kopiloma high command do jat do pu alam do. Lasi kenangvekji pulote ilitum isivet do nangpo. Lapen ke APHLC atum open pulo, lake democratic country apot, ladak ke jongsi nangji pulote ilitum hai nangji. Hai nangji pulote election alongsi hai nangpo, kachechok kachetheng kachetheng kalilo. Lasi neli alanglitum aphan choningri dun kangtung abang ke nanglitum kehai a-politics pathu ta. Kehai a-politics le pathu asonte kopiloma, non la last council election ke BJP audetlo Karbi Anglong pen ke. Council pen ke. Lasi nanglitum aphan nangchoningri dun abang ke Karbi Anglong arat sitame nanglitum along penang kacheto dolo, jongsi ansose cheto, jongsi nanglitum la kehai a-politics abang pathu pulo tangte. Kardom. Chorolo, labangso alam klar mo pusar nanti tanya si ki PG to ko tangte, pathu nang, sitame non neli konat BJP akongchun abang, Binoy Teron akhai masih neli api ponpo. Patingo nangnelo, ilitum sayang deng kadolo pusi, pathihek pen pachut nang. Sitame hala athepi abang ilitum ta chetongver thekthe lapen lason achatai ta longver ave pu ajoinesi jat non sita chepaningding nangkokpo. Lasi neli nangliphan karju abang lalo. Pamohet ta nangliphan pulo non ta, Indian government punon state along pulo lang non, ba council along le lang non, BJP atum si kachari do. Lasi nanglitum, council atum keklem kedam nangji, in written punon kachesong punon pala parliament along punon, ke kachingki kachethan kadokave pusitame jakong nanglitum along si dolo. Lasi lason apor ahut halahai nanglitum in written arlo keklem kopima abangke rat atum nangthekdun longle pin. Isi ke dolo sitame rat atum nangthekdun long phrong ahut. Non ason, dak, jasemet abangke Prime Minister kevang ahut. Rajnath Singh sitame ladak vanglo. Lason apor ahut sitame lamthe isi ta Bharatiya Janata Party Karbi Anglong Autonomous Council pen Article 244A dak atum akar-i-ne ke lahenlo pu lamthe isi ta, dak lamthe chepaklangdundedet lasi nanglitum lake rat aphan kechepahaiji la election kechepahaiji aphansi manifesto along kechengsi angdeng along kebichot ma. Nanglitum kopi apotsi Prime Minister vangset le lamthe isi ta ningjedun haihedet ma. Laso aputhak rat atum karju kangtung. Lasi nangli kopisi pupo laso aputhak. 244A aputhak ke neli ta pulo, 2008 aningkan pensi labangso, National President alangli ningje tekangdet amatsi aphi 2014 NDA all over India along power vanglo. NDA mane BJP led government. Laso government vangdet aphi nelitum kadokave dak aphi pijo pen council along vanglo, Assam along power vanglo. First Assam along vanglo, aphi council along vanglo Bharatiya Janata Party. Vangdet pen dak Prime Minister kevang ahut pudundedet pu abang kali, dak ta isi time limit pen isi, agenda pine amatsi most probably pulong te tahai pine. Seta laso aphrang Home Minister aphan ke Amit Shah ji aphan ke ningjedunlo council si. Lapen konat a-platform an ningje nai ma ningjelo la national level a-leaders atum an ke laso aputhak abang ke alanglitum labangso topic laso agenda abang ke alanglitum chini. Laso kejor, agenda dun, issue dokok ajoinesi state leader atum ta sai jokje pu nangkoklo. 2018, aningkan, 2018, laso Ranjit Das, Ranjit Kumar Das, alangli president lo Assam Pradesh, meeting phalo, especially 244A aputhak. Lake all elected Dima Hasao pen dolo, Karbi Anglong Autonomous Council atum dolo, all, BJP, active laso members atum dolo, senior atum dolo. Also PWD pine signatory do pine alongsi dolang, last year PWD dolang. Conference hall. PWD conference hall. So, ahut ta laso issue aputhak ke Assam Pradesh pen abang ke green signal pilo. Jala lama melo lagi. Laso aphrang 2014 NDA government vangdet aphi, so dak council along ke Bharatiya Janata Party vangvelang. Vangvelang pu puvoiphit sitame neli so already party along dodelo, Bharatiya Janata Party neli ta unit karyakarta pusi. Nelitum so Delhi damlo. Delhi damlo, so ex CM Joyram Engleng alangli kehai alangli pen aru Arun Terang nelitum damlo, so Sarbananda Sonowal ke alangli already montri manelo. Shastri Bhavan along, so pine youth pine lo, lapen non Kiren Rijiju Union, Law Minister, alangli abang ke MOS, Home. Memorandum abang pine the ilitum Delhi damlo pulote memorandum ke pinang vegi athe pi athe sita ma pi ajoine ma personal matter lagi dam kali. Si party pen district committee ke actually bypass ponlo, state committee aphan bypass ponlo, seta so damjuilo. Damjui pen ma jo dak ke isi chuningri dam ke athe laso aputhak ke Karbi Anglong Dima Hasao arat ke lagi nang ke ko si, laso 244A aputhak abang ke non ilitum menang sorkar ahut mathapon nangpo pu la reference ta kevang tang reference leader to amen pupon lapsi, so ta memorandum pilo laso Sarbananda ta alangli mata so ke এইটো মেটাৰটো মোৰ নহয়, এইটোতো ৰিজিজুৱে চাব। আপোনালোকে ৰিজিজু তাত alangli si ako appointment nang pilo nelitum damlo. Laso ta process chenglo. Chengpen Rijiju abang ke non neli ide alam kali ya, sebenarnya nelitum chini. Dak na dak. Party pu alam neli ta neli personally neli Rijiju abang neli pulo. Si alangli ta laso aputhak abang interest ai lo. Interest ai pen pu alanglitum nelitum alangtum team kethom lo, so JACAS, KNLF, TASCOM, Kachas Dikok. So, neli appointment, luckily, schedule MP lo long pen, North along also, North East in charge Satyendra Garg. Satyendra Garg ke through pulo ke. Joint Secretary North East in charge pulo, any issue, any place, anywhere. Nama. Chingvai nang. Cheng nang. So, na ining oi meme. Chetong pele pele na. To labang Asia chapter lo, seta Bharatiya Janata Party pen kaburi abang ke 2018 ahut state pen already pini lo. Special bole, tu tenam chonche da. Laso thak ke pressure abang lo. Non khali isi process abang ke ilitum chini. Je we are in a democratic country, in a parliament si lake, ilitum madu ita chini MP dolo ke. Hadak si state PG, PP ba any thakti, thakti na na pusita. Lalu judak ke whether it's multipolarization or bipolarization, but ilitum national along abang chikidam very leaders atum aphan ke. Especially all the parliamentarians, all lawmakers, latum aphan. Emena lo jongsi do pen, lo te joithuke po pusi, ilitum to laso tovar jodi. Aga ako ilitum abang hadak mobilization, ilitum chungduk dam nang la, ilitum convince nang thek pulote, ilitum issue kita India alam ave. Ke last 29 March 2023 non helang, so thata, nelitum ta dunde, ta kedun tang, ta nangthanlo ke ahok lo, CM led delegation abang ke, Prime Minister aphan labang ke, PMO office along ke chetonglo mali, ta Parliament along chetonglo. So, seta laso issue abang ke address tang. Ta choro lo, choro tik lo, choro sangho, ilitum apor dure tik lo sitame, inthe lamthe, non het jong Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong along nangtongri kevang ahut isi social media along kachethang proof alamthe le langdam pulotangte, Article 244A punon lapen Karbi Anglong along kenangsot asai an pusitame central government aphan pressurize ke apilan lo, state government aphan pressurize ji ajakong konatsi kethekdam longlo pulotangte ladak jasemet la rot ahem pen nangkesun ahut la Chief Minister aphan la akeng ardom dun la abang lake jakong ave pu mate la jasemet abang ke alang aphan ke pressurize haihedo pu lasonsi social media along penang an arat atum kachipudukok, lasi laso aphuthak asapso nanghin pen than paklarji ma arat aphan. Keng sardom. So aphuthak ko-an tong, pini neli exactly lahai thoroughly damlo la ta. Is a chief minister kevang pulo, lasi maybe adhok atum abang do tahai la. Ta lapuson kali dak kaprek a-intention pen pine pon matha pon laso abang ke kali nang jibon. Hema ilitum kemang dak non progress development a-line abang ke lake klembom la. Ta la main issue, core issue lahai do pu abang ta la ilitum isi gravity, isi jakong chepaklang pon nang la, la si ilitum dak karjuji laso issue dengponji alam ta nangklangji. Puvoiphit setame time and again laso issue abang ke batai batai ta jaidun bomlo. Kaprek kaprek choro laso abang ta jaidun bomlo. Choro lo, neli kepajutsi alamthe pu Teron sangho ningjeji pusi pu lasi thihek pen apor abang Thipikji. Ethe neli clarification ipi kangtung abang lason. Nelitum mo pen pulo lake KSA si initiative pen Inglongpho atum, Kanchan Sikong, KNLF lapen ke Jatha organization atum atum joint movement klem. Laso atengsi, lasi mo pen laso Kiren Rijiju aphan kachetong along a-credit ke, the credit goes to la Mrinmoy Teron akehai. BJP atum dak thang arlo. BJP atum si nangkejapon lo, appointment nanglongpi ete. Amatsi alang pen chetonglo. Chetonglo si nangpulo pilo nangtum ma, son son ti ju chetonglongdetlo. Si alang si hala Kiren Rijiju aphan message lo si, halaso arni si chetong. Ampen arni angsam hup ajo 7 along alam anta nanghong ko, lasi a-credit ke lake alang along hidam pu. La eson abang ke lake appointment nang-en langlongpi ete latum, BJP atum, district committee atum. La eson abang. Lapen ke eson alam abang ke ilitum non APHLC along kedo atum sitame, Congress along kedo atum sitame, JACAS along inut banghini kedo atum sitame, ining achipi nai ke election campaign ahut kaningje alam ke ilitum lam marek ti nangne. Lake bang vote kelongji aphan ningjepo, lasi haladak Haflong along Rajnath Singh kaningje, dak Kheroni along L.K. Advani kaningje, 2014 haladak kopilo kaningje, Dokmoka along Rajnath Singh, Netum le kehailo te lapulo. Lapen ke hala Tapir Gao nang-ajit nangkelo asithi ke akopi ke neli along te boyo lang nonta. Lahelo, lapen helo Karbi Anglong arat aphan BJP atum ke kachongthui chenglo. Jongsi laso alam chepe, laso poll promise jongsi alanglitum chepeplengple pulote lake ladak pen helo nangkachongthui chenglo. Lake. Laso alo cheron krai si ke Karbi Anglong arat along kedam mati di. Lasi lake helo. Laso aphi abang ke lahenlo neli ningje kangtung abang ke akaprek alam ke avelo, ilitum jongsi autonomous state nangji pulote Karbi atum jasemet pen la Sonu Sokleng, Karbi Anglong ke Sonu Sokleng lo Karbi atum. Karbi atum abang nang party ago pine arnam arni kirim kekroi lahui kadokave chilirle pin song chilirle pin pen jongsi la ahok ahak si kenangji pulo tangte kopiloma ilitum ning isi jakong isi la angri angdon isi chi-i kling chesong thek nangji chesong theklo pulote kelongledet dia dia me. Lapen non amatsi ta BJP atum isi apo akameme dolang kelong meme dolang. Non amat kelong meme kosonlo. District Committee a President bang kethom, CEM bang hini, bang pho, MLA bang pho, bang kep, MP inut bang kre-isi, la bang kre-isi amonit jongsi chi-i kling party lapen government a level jongsi klemlo pulote kelongledet dia dia me. Lasi labang ke alanglitum ta jongsi ahok aning aklong pensi kemathalo, kapeplengji aphansi klem kangtunglo pulote labang ke alanglitum klemvek nangji pen lason klemlo pulote longji pusi neli ning theklong. Cholo no, kejutsi apharman lamthe kirip koson pen si chihek pen Kathar sir aphan ta lamthe kaningje pon aphan apor bipon thek. Neli ta, neli matha abang ilitum bor-i peme lote unji, lapen chelangpet nangji pu chinisi nelitum la All Party Hill Leaders Conference pu di-ilo. All party kadokave ta nangdun tame lo. Lapen lake all party pulo nangdun tame lo pulo, laso all party ke historical a-proof ta do, aphrang ahut ta all party abang chelangpetsi, a-party kaprek kaprek atum abang chelangpetsi keklem lo aphrang ke. Aphrang ta. Lasi non ta JACAS atum seta nelitum along nangdunjui seta chok. Lapen anu kaprek ta nangdunjui seta chok. Anke ilitum ning isipet do thekpo. Lapen atum ni het ta rong phut kali, ki koi, atum ni adim. Kutthepi. Kutthepi. Kutthepi ke chu election ahut nelitum aphan camp nangphli dun nangphlung adim lo. Atum ni hesi BJP atum ta non ke nelitum along, atum ni het ta 26 families nangdun. Lapen bhari meeting thepo hadak kedo. Lapusi la chelangpet atovar abang ke nelitum ponbomlo APHLC atum abang. Nanglitum anta nangning arong dunpo pusi kroilo. Neli, lake lam chelang nangpo alam ali ako next question nangpo panelist, panel discussion pulote labangso aphuthak ke kethek ser atum aphansi kehang pusi pulo, lasi dak ke karju atum seta arju peme nai, keningje atum ta keningje nai, ya, chepenang ina ingdeng ini nangpo aphan kali. Ison abang ke lason lo isi a-concept abang ilitum wrong concept si ponbom kaita. Kachingrum puke ne party ne song che-o-et ra dak vang-et along adim vang-et nangpo aphan kali. Emethang a-party, emethang asong identity chibikok aphi seta elong adim ilitum dome, do-un, dothek nangji. Ako jongsi thekthe pulote lake jongsi. Cholo lo, kepajutsi. Ya. Lasi all party pu ilo si nelitum ke. Lasi kepajutsi apharman, all party along vang-et nangpo alam kali, Congress along vang-et nangpo alam kali. Lahelo puchok si ke ladak lo, kadokave ta methang apa, jongsi agenda chinghor kingkang pulote lake cheplang le lake chokchelo. Lake chokche lake neli pini amei alongsi, pini aso panel discussion alongsi pulo, Karbi Anglong arat sitame note tame jongsi, emethang a-party, emethang asong, halaso identity, halaso agenda si chinghor kingji pulote lake chokche. Cholo lo, puna kejutsi, kiri palamthe, nonton ingchek hai kan apor bipon lo, thik pen. Hala, ik pulo, je NGO. Anuttin sitame, darang ya nangpo pu. Alang lo jongsi thepik lote, Brahmaputra lo along mai Kali unit di po, Dhansiri unit di po. Brahmaputra abang ke Dhansiri along le-un-edetlo, Kalioni along le-un-edetlo, lahai ta matha nang. Lapen isi alam abang ke BJP atum aphan abang ke, BJP atum aphan abang ke ning kachethe avelo. 2014 pen aphisi Article 244A abang ke pangsamrilo. Yes. 2014 pensi pangsamrilo. La-an non keklembom an ke lake I was political demonstration cholo lake. Athema 2014 pen haidet aphi abang ke alangtum along ke district puno state along manifesto along ta alangtum ke bihai Article 244A alam ke. Lapen ik ne nang nangji, the nangji deko. Lapen isi alam abang ke, isi alam abang ke Congress atum abang ke ri. Long, non long theknoi thekthe la. Congress atum a-history dolo 244A ba separate state ke implement nangpo puke council session along ta kepass cheng atum lo. But parliament along ma implement medet. Kepass pela. Parliament along ma implement medet. Lake Congress atum ke nangpo pulo last time same je election aphrang aphrang same Karbi Anglong jitu state kehang alam aputhak ke arsik krung pen ne ta study po langponpo pu abang ke Rahul Gandhi angho pen same ningje. 15 years la implement medet lo. Cholo no, kiri pelan the, ida, apa la sino, apa kepajutsi, abang ke Rina Teron aphansi minute isi apor pipon. Public pen ave ma? Thihek pen. To, ante, lahelo, neli pudamji pu abang ke, pini a-issue abang ta ke, kona nelitum aphan ta cholo lo, laso issue abang, si alu pangdang pabom nang. Ya, si alu kedolang kita pabang nang. Ta kelongji abang ke ilitum matha nangji ye, dak a-issue aphan ke paplengji pulo tangte, ilitum ahok lake, national level an a-level le nangji. National level an le nangji pulo tangte, konat pen kopima, state level, district level an ma ilitum ahin pen ma, arnivang laso issue abang ke ilitum agenda along dolo, dengponbomlo, ako papleng vekji, ilitum laso aphansi, non pu arni an ilitum klem dunbomlang, lapen non pango district kethom alam, puta, lake jointly klem dunbomlo. Lasi laso along mana neli nanglitum aphan kado, kita angkat ini lo, lahelo. State committee do abang ta la-an pressure nelitum palelong kevangji parliamentary election ke, not just for election purpose. Kali lo, so, parliament along ningjedet ke. Issue abang papleng nangji. Parliament along si ningje nangji pulo. Parliament already elected. Radio hang non ma chokchedetpo. Elected do mati. Radio hang non ma chokchedetpo. But now, non vangthupo pulo. Train pasang nangji abang hangnodet nangji pulo. Train abang hangnodet nangji pulo. Election, parliament along, pini dia race polling le ad hoc ave. Kali race do nangpo. Parliament along race party. Party race nangpo ti. Party align pen setame convincing abang ni. Laso abang lagi nangsot lagi. Party align atum jongsi convince vek, party along kedo atum anta nangchinidundelang, party asor atum anta nangkordundelang pulo tangte nang parliament along race ta ad hoc alam ke pleng nangde mati. Si laso alam pleng nangde pute demonstration to pado nangpo. Across the party line. Across the party line. You go to Congress people, you go to BJP or any other regional party, start you to convince them for la isi abang ke. Si labang ke concerted effort nang. Convince ke 10 years nangji ma ke convince ke. Kita Karbi Anglong Dima Hasao asor jongsi nangji pulo tangte, kadokave ta CSR phonang pu laso along abang ke common concerted i klemrappet pensi. Highest vote MP hai. Highest vote MP chepahai. Te highest vote MP ta hailo te. Highest vote MP chepahailo. Convince kalile. Convince thekthedetlo parliament along abang ke. Acha, mek penang apor ajak dinglo. Labangso